後ろからの攻撃って痛いんです。いかがでしたか？了解。話を飛ばして押されるんです。ねえ先生、本当に人類は後ろからの攻撃って痛い。くだらん放送を口にするな。もしあの方が神であるならば崇めよ。悪魔であれば恐れるのだ。眷属もいかがでしたか？炎よ、我に従え。ここだ。集中砲火。ウェポンズフリー。メッカ。もしもーし、これがあんたのマントラですよ。Just up the road. I'm sure she'd help you out. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. You know, you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim. You've seen the true face of the Empire today. If anyone will know what the coming of the dragon means, it's Ulfric. See that ruin up there? Bleak Falls Valley. Never understood how my sister was. Did I see you talking to Sven? Maybe not. Maybe... Never mind. But I would stay away from him. I've given you enough chances to walk away. I'ma call you Nick from now on. I saw something move. Go ahead. You're gonna be moving around next half when I'm done with you. Come on, you fighting sheep!
約束だよ。かくれんぼに勝ったらお姉ちゃんに秘密を一部始終を教えてね。一部始終？どういう意味？全部初めから終わりまで騙したりしないで話すって意味だよ。私は上層部の人間と違って嘘をつかないからね。嘘をつかないからね。よし決まり。じゃあ始めよ。あれ？あんたいつから来てたの？私を本当に捕まえたいなら質問に答えて。何してるの？捕まえた。ああ、引っかかったと思ったのに。やっと仕事が終わった。なんか違うと思うんだよね。あそこのあいつずっとうちらを睨んでない？フックちゃんたちと遊んでる最中だけど。
をしろ。よっはっかけっは師匠の技を食らいなさい。ルオパ急げー。そりゃ夜の権限。またか。これは必要な武力だ。よっ話が通じないなら叩くまででしょう。熱々でしょ。やい君の負けだよ。はあ超必殺ハンマー頭突きドーン。いやくらえ。夜の源源。私はもう一度降臨する。それチェスト。時間がジャスティス。時間が続き。I'm getting bored now. Leave
Frieza, I'm here! Frieza, I'm here! The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers. Come out in the open. Hiding will be seen as an act of aggression. اونجا تیر بزنید